Dyma ddisgrifiad ar lafar o daflen gweithio i wella lleisio pryder am y gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru. Gweithio i wella lleisio pryder am y gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru. Nod gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru yw darparu gofal a thriniaeth o'r safon orau un. Ond weithiau, efallai na fydd pethau'n mynd cystal ar disgwyl. Pan fydd hynny'n digwydd, dylech fynegi eich pryderon wrth y staff sy'n gofalu amdanoch neu sy'n eich trin, er mwyn iddynt fedru edrych ar yr hyn aeth o'i le a cheisio i wneud yn well. Mae hyn yn digwydd drwy broses gweithio i wella Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru. A phwy y dylwn ni siarad am fy mhryder? Y lle gorau i ddechrau yw siarad â'r staff fi'n gofalu amdanoch neu'n eich trin, cyn gynteg a phosib. Fe allan nhw geisio datrys eich pryder ar unwaith. Os nad yw hyn o gymorth, neu os nad ydych chi'n awyddus i siarad â'r staff, gallwch gysylltu ag aelod o dîm pryderon yr ymddiriedolaeth neu'r bwrdd iechyd. I leisio pryder am wasanaeth y gawswch chi gan eich meddyg teulu, eich deintydd, eich fferyllydd neu'ch optegydd, fel rheol, dylech chi ofyn i'r practis ystyried y mater ar eich rhan. Os yw'n well gennych, fodd bynnag, gallwch ofyn eich bwrdd iechyd lleol wneud hynny. Mae gan bob ymddiriedolaeth neu fwrdd iechyd dîm pryderon. Gallu dod o hyd i'r manylion ar wefan iechyd yng Nghymru. www.wales.nhs.uk/ein gwasanaethau/cysylltu ni/pryderon cysylltiadau neu gallwch ffonio Galw Iechyd Cymru ar 0845 46 47. Beth fydd y tîm pryderon neu'r practis yn ei wneud? Byddant yn gwrando ar eich pryderon i geisio datrys cyn gynteg a phosib. Ymchwilio eich pryderon a siarad â'r staff oedd yn rhoi gofal neu driniaeth i chi. Eich rhoi mewn cysylltiad gyda'r person cywir eich helpu. Rhoi gwybod i chi am eu canfyddiadau a'r hyn sy'n mynd i gael ei wneud am y peth. Rhowch wybod i'r tîm pryderon neu'r practis os oes arnoch angen wybodaeth neu ohebiaeth mewn fformat arall fel print mawr, braille neu sain. Pa mor fuan y dylwn ni ddweud am rhywun am fy mhryder? Mae'n well sôn wrth rhywun am eich pryder cyn gynted ag y bob modd, ond fe gewch hyd at 12 mis i wneud hynny. Os oes rhagor o'r amser wedi mynd heibio, ond bod rhesymau da dros yr oedi, mae'n bosibl y bydd y tîm neu'r practis yn dal i allu delio eich pryder. Pwy sy'n cael lleisio pryder? Gallwch lleisio pryder eich hun. Os yw'n well gennych, gall gofalwr, cyfaill neu berthynas eich cynrychioli, ond bydd gofyn i chi roi caniatâd ysgrifenedig ar gyfer hyn. Oes modd i mi gael cymorth i leisio pryder? Oes, mae Gwasanaeth Eiriolaeth Annibynnol y Cyngor Iechyd Cymuned yn darparu cymorth cyfrinachol yn rhad ac yn ddim. Gallwch ddod o hyd i'ch Cyngor Iechyd Cymuned lleol drwy gysylltu â Bwrdd Cynghorau Iechyd Cymuned Cymru ar 0992 235 558, www.driphlyg.communityhealthcouncils.org.uk neu e-bostiwch inquiries@waleschc.org.uk. Beth fydd yn digwydd ar ôl i chi leisio pryder? Bydd y tîm pryderon neu'r practis yn cysylltu â chi ac o bosib yn cynnig cyfarfod i drafod eich pryderon. Byddant yn ymchwilio eich pryderon ac yn siarad â'r staff oedd yn rhoi gofal neu driniaeth i chi. Byddant yn ceisio ymateb i chi o fewn 30 diwrnod gwaith o dderbyn eich pryder. Os nad oes modd iddynt ymateb o fewn y cyfnod hwnnw, byddant yn egluro pam ac yn eich hysbysu pryd y gallwch ddisgwyl ymateb. Efallai y bydd angen mwy o amser i ymchwilio i rai pryderon. Beth os ydych chi'n anfodlon o hyd? Os nad ydych chi'n hapus ag ymateb y bwrdd iechyd, gallwch gysylltu ag Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. 0300 790 2233. www.driphlyg.ombudsman-cymru.org.uk. Un Ffordd yr Hen Gai, Pen Coed, EF 35, 5LJ.